Iya, elah lu mah badut. Gimana sih ceritanya? Dikejar jatuh lagi buah naganya tuh ya. Waduh, kita mau taruh di mana nih ya? Mantep banget kita ngerujak yuk pakai buah naga nih ya. Weh, Pondel, iya bang, udah kita kemana kek? No, ada di saung no. No, kita ngasuh dulu yuk. Mantep banget dah. Kita bawa buah naganya dipakai di pasar lagi nih. Mantep banget kayak orang tuaan ya. Iya namanya. Iya sekarang mau begini pak. Ya besok mau gimana kayak ceritanya dia tuh lucu bro. Wangi dah wangi. Iya pak, wangian punya empok ini ya. Bener-bener itu ya, wangi kan. Mantap banget tuh cuci lagi deh pak. Udah kagak salah deh ini mah. Nih ini yang ini nih pak nih buat kita nih, ntar kita kerja. Weh pak. Nah, ada yang rese si badut tuh sampai tuh. Wih pak nih pinjam pak, pinjam. Yang mana sih? Ya ini kan kita tahu nih. Yang mana yang gede punya kita, yang kecil punya empok, yang gede tuh buat abang lo. Wah ya, enak aja lagi itu. Wangi. Nah, ini kita pakai. Ya, kita pinjam lah. Lah janganlah. Lah, orang kita buat ngerujak, lu gimana sih badut? Iya nih, tuh kan, tuh wangi itu kan. Tuh pegang salah satu. Wangi banget dah. Tuh, ya ini ya. Pakai dulu pak, kita pinjam nih buat naganya. Ya, dibawa lari lah. Waduh, gimana ceritanya nih orang buat ngerujak di saung no. Aduh, dibawa lari lagi bagaimana sih? Weh, badut, ini dulu. Dah, orang entar berbagi dah kalau ini jadi es jusnya mantap dah. Nah, iya udah. Wah, bagaimana nih? Weh, apa nih pak, kita pulangin dulu. Ya, tapi kejar kita dulu pak, mari kita pulangin. Ya, bener-bener dah si badut mah ya. Ya, ngerjain si empo nih begini. Ya, weh, Pondel, weh bang, bang, abang puterin kita bang. Nah, kasihan itu. Lah, pot dikelilingin tuh si Pondel gede tuh. Lah, bagaimana ceritanya? Wah, ya. Wah, weh, kita di belakang poni ya. Aduh, gimana sih ceritanya tuh kan? Ketahan tuh. Lah, kita godekin. Jangan digodekin. Ya, kata juga apa lah tuh. Ya, Bu. Aduh, kita minta maaf, Bu. Ini kita pulangin itu buah naganya tuh. Ya, lu mah badut, bener dah kerjaan lu mah. Waduh, bikin rese, bikin huru hara, bikin pusing.